Malawi Today. As Speaker of the National Assembly. 29 October 2025 nali tsiku lopambana kwambiri, tsiku lapadera, tsiku lonyaditsa kwa Right Honorable Speaker of Parliament Samia Gafar Suleiman. Nala chitatu anadzuka mmawa ali phungu wa ku Blantyre City Chigumula Club Banana, kumamene kumada ali ndudi ndotsopano, chinthu chonyaditsa kwambiri. Program yapadera ndine Philip Business kuno kwa MBC, ndili mu office mwa Right Honorable Speaker of Parliament, mkono umodzi ofunika kwambiri wa boma. Ndiyambe chonchi Right Honorable Speaker, pakachitika zokoma chonchi udindo pamabwera mauthenga osiyanasiyana. Congratulations. Ndofuna mundiuze anthu atatu atatumiza uthenga mudamva okoma kwambiri. Choyambirira ndikulandireni Philip ndi timu yanu kuno ku Parliament. Mauthenga ndi enawo mpaka lero sinamakwanisa kutsegula, koma uthenga woyambirira umene unandipasadi chilimbikiso kuti zinthu zikuchitikadi unalochokera kwa President Professor Arthur Peter Mutharika. Mukuziwa bwino lomwe kuti iwo ndi amene anandichita appoint kuti ndipikisane nawo pa mpando umenewo, ndipo amayisatira kwambiri nkhani imeneja. Analinso oyambirira kundipanga congratulate ngati mwana wawo kuti ayi ndasangalala. Chimene chinandisangalatsa kwambiri chinali chokuti iwo analosangalala kwambiri chifukwa ndi chimene amafuna, ndi chimenenso anaona kuti ndiyendese boma limuno bwino ndiyena kukhala ndi mwana wangayi ku Parliament kuti manifesto yanga ithe kukwaniritsidwa, tisapeze zina zopingapinga koma tigwire ntchito. Ma message ndi ambiri abwera, enawo singathe kuwatchula, koma ninganene kuti sikumalawi kukha kuno ndalandiranso ma message ambiri ochokera koma speakers ena musadik, komanso padakali pano ndalandira ma invitation ena awiri, Parliament ya ku Morocco, Parliament ya ku Israel ndi maiko ena amene akutifunira zabwino. Wonderful. So izi zikusonyeza kuti amazisatira komanso kupambana kwa ine nawonso akumva bwino kuti tigwire ntchito limodzi. Ndimafunsa fusoli Right Honorable dala chifukwa ndimafuna pa list ipo pa ma message okomawo muikepo so MBC. Okay. Mvoko matanyadira kwambiri. Ifa ku MBC tibe majelasi tikufuna zabwino zonse. Ziko mwambiri. Nditudi. Ndifuna ndiyambe ndi mafuso limodzi limene lachokera kwa amene amakukonda ndi kwambiri. Amene wanda Alpha Banda akuNkhatabe, nda John Banda akumwanza, nda Banda Koka. Akufusa kuti tatifusira na MBC. Right Honorable Speaker ndi ndani ngati munthu. Okay. Komanso pandale ndi ndani. Ndimafuna ndiyambe choncho. Ine ndine Samia Suleiman, ndabadwira ku Blantyre makhawo Chigumula, ndikumene ndakulira. Sine ndekha koma family yonse ndi pamuzi ndithu, mukabwera kwathu ndi pamuzi. Zibale athu onse timakhala ndithu pamenepo. School yanga ndaphunzira ku Blantyre konko pa Chigumula Primary School, kumaliza primary yonse. Ndinapanga secondary yanga ku Central High School. Unfortunately sindikanatha kumaliza because itakwana nthawi ya mayeso tili form 5. Bambo anga sakana analephera kundilipira za mayeso, ndi pamene ndimati ayi tisachedwe, ife family yathu yonse ili business, and family yathu 90% ndife ma transporters. Ndi pamene ndimayamba nane kuthamanga za business. Mukuthamanga momwemo ndi pamenenso ndinayamba kupanga za mpira.
moti Philip ukumbukira Yes. ndakhala limodzi kumpira ndakhalapo chairman wa Blantyre District Football League ndapangapo sponsor even in the Northern Region Football League. Correct. Then nakhalapo vice president wa farm uku ndikumapanga beza business mpaka nakufika pakuti nakhala president wa farm. Correct. Kumpirako ma achievements alikonko sinimakonda kwakamba koma it is me my own initiative nambweresa mpaka na Sepp Blatter kumalawi kuno. I remember. Ndamene anatimangira nikafunisisa kuti atimangire mpira house ndi mpira stadium. And tinayala pene paja miyala ndifeyo zinatheka ndizo zilipo. Komanso 2 years imene ndinali kufamu I can proudly say kuti consecutively Malawi national team inafika finals ya Kosafa. I remember that time a minister at sports anali late Moses Dos. Tinakamenya ku finals ina ku Durban to South Africa tinaluza 1-0. Finals ina tinamenya ku Zimbabwe ndi Zimbabwe ku Harare tinaluza 2-1. Komanso ndagwira ntchito ndi anthu ambiri akumpira. I remember my team Summers United. Yes. In the first year tinaka top 5 mu Super League. So kumpira kusine mlendo administration yanga yangu mpira nali bwino. After kumpira ukuso business nkuti kuchita bwino ndi pamene non mamba za ndale. Kuyamba kwa ndale unamutana Peter Speaker zinali nthawi zokoma kwambiri kumpira ndicho ndineneletu. Yes. Komano anthu anadabwa mene makudziwirani muli kumpira munthu odekha ndithu ngakhale kumpira kumakhala kuthamanga munthu odekha dzidzi ndakupeza ni molo wako ku nyumba ya malamulo nakapeza kwa bwanji. Yeah, ku nyumba ya malamulo kuno zimene ndikubwera sopano kuti ndale zanga zinayambira kumpira konko. Okay. You remember kuti tili kumpira Bullets inajita it was struggling kwambiri ita lose sponsorship ya Bata. And ineyo ndamene napita kachita convince abakiri muluza ali a president a chair kuti please tithandizeni timu iyi safe. And chair anavomera mpaka naitenga Bullets kukhala bakiri Bullets inafika mpaka na finals za kafu zimene tinkamenya. Yeah, so from there relationship yanga ndi a president anthu amene amuluzi inali yabwino kwambiri. Ndamene anachita convince kuti ayi lowa ndale uyimire. Wali ndinayimirapo kwathu kuja under UDF koma sizinaende. Mene samabwera Dr. Joyce Banda nawo so anandifuna kuti ndikayimire tinagwira ntchito so limodzi nda Joyce Banda sizinaende. For obvious reasons kwathu kuja ndi stronghold ya DPP. Ndi pamene noni mapanga chiganizo kuti I think ndi join DPP kuti political career yanga isaimire pompa koma ipitirire. Fortunately temu imweyo yambayo kuima koyambako ndinawina ndi landslide ndi imene mpaka na lero tikugwira ntchito. Amuluza anaona chani mwayi? Sindikutha kuziwa kwenikweni koma mwina nene kuti chidwi changa chimene ndinaonetsa kwambiri kumpira. Kuli zinthu zimene zinachitika kumpira kuja. I remember one incident. John Maduka ndi Patrick Mabedi atayambana ndi a former president late Zingale. Yes. Anakana kubwera kuti azamenye game kuno. I had to take my own resources. I flew to Joburg. Kukakhala pansi ndi Patrick ndi John Maduka ndikuwatenga at my expense. Tinasika ndege pachireka kuchoka pachireka we drove straight to stadium. Anthu aja mavalira kiti awo mugali moto. Kufika ku stadium I remember that result tinaimenya Bafana pa stadium 1-0. Anagoletsa sana Patrick Mabedi with a penalty. So I think it was my interest kwambiri komanso chidwi chimene naika kwambiri kuti zinthu ziteke. You remember that time even national team timachita camp kwa Mzo Academy. I've driven bus ya national team ijandeka
Serious. Kuchoka kwa Songo kubwera balilongwe pa kumenya Angola zimachitika ndithu. So mwina anaona chidu icho fa ndikayamba chinthu ineyo ndimafuna ndichimalize. Simalola kuti ndilekere panjira. Ndimayikapo mtima wonse. So mwina anaona luso khali Kamalanga ndipamene amati abwera uzindithandizira kundale. Uonekaso kuti matoka ndi anthu bwino. Ntchito yanga yonse ndakambayi even ku business. Ndakhalapo so chairman wa Transporters Association, ndakhalapo so board member wa Road Transport Association of Malawi. So mosemu ndimagwira ndi anthu siyana. It involves anthu kumpira, business, izi za transport izi. So ntchito yanga mostly has been working closely ndi Amalawi anzanga. That's why mandono kuti even support kwathu imakaya mbiri chifukwa cha mmeneso ndimakhalira nawo. Anthu akudziwani kwambiri kundale muli wapa mpando wa komiti yona za ulimi. Simalola kuti zina zake zisokonekere. Iyo nkhani imene tisachite kunena. Ndi apa ndi uspika amanena kukhala pakati. Muli ana onse ndi ana. Ndi ulendo unonso waphungu ndi achulukaso kwambiri. Ana ndi ambiri kuposa kale. Mapatsa mutu kwambiri tu aspika kale. Amadwala mutu. Anakusankhani chifukwa chani? Afuna kubwezereni? Ayi. Sindikhulupirira kuti ndizobwezera nazo yayi. Koma chachikulu ndicho kuti ndimema pa chilungamo. Ngati ndikuona kuti izi zikulakwika mu judgment ya ine ndikuona kuti izi sizikuyenera kukhala chonchi. Sindimasunthika. Izozo sizitengeraso mbali kuti amene ndikulimbana nayeyo ndi wanga kapena si wanga. Koma bora zinthu ziyende mu chilungamo. End of the day chimene mafuna ineyo Philip ndicho kuti Amalawi aone kusintha. Ndakuwuzani kuti ndaphunzira standard 1 mpaka standard 8 ku Chigumula CCP Primary School. Mwinaso kuti tifufuze kukula kwa ine. Mwinaso inu ya Philip munakulako bwino. Ine ngati naziwa chimbuzi chogejemula inali ntakula kale. So ndakula mavuto kwambiri. Moyo wa Malawi ndikuwuza buno bwino sizofunanso kundiwuza ma necessities amene Malawi amafuna tikuyenera kuti tikwanirise tiapase chifukwa end of the day mipando iyi tikuyimira Malawi tugwirira ntchito Malawi. So ambiri amayiwala tikabwera malo ngati kuno kandi MP kandi maofesi mu timayiwala chimene chatibweretsa. So mukaona kuti mukaonesesa ine zimene malimbana nazo mu parliament nthawi zambiri ndimati ndikangoyima kuti ndinene nkhani amati ubweretsa umboni. Ndi umboni uja ndimakhala nawo rede ndifake ndimatha kupanga zimene mapanga zichefani mazuwa kuti umboni ndili nawo. Palibenso angandisunthe apa ndime pa chilungamo. It doesn't matter kuti anali pa mpandopo ndi ndani kapena chipani chake chinali chotani. Ine ndimangoyima pa chilungamo. Ndifake mukuona kuti nthawi zambiri maissues amene ndimabweretsa amakhala onadi komanso amakhala okuti ambiriwo anali ofuna kupondereza Malawi. Ndikalowererapo zimatha ndithu kuonesa kuti kusintha komanso ena tikaulula amatha kuchita manyazi ndikumakonza zinthu pang'ono. Koma sikuti kunali ma personal issues kapena kuchita target munthu mmodzi ayi. That is how I operate. Nimene ndimapangira ndiponso nimene ndizipangira. Mbiri yanu ikupanga inspire kulimbikitsa khali ya Chinyamata ambiri mmodzi mwayo ndine. Koma ndifuna ndifunse bwino mukamayankhula nyumba ya malamulo ena kuzokhala ndi information yokwanira pa chilungamo. Koma inu munalibe mantha simaopa mphamvu mazitinga kuti ndizomwe ziyandana nazo kuti ukakhala kuti ukunena chilungamo komanso ukupangazo ndi zagulu chifukwa ngati ukuwapangira Malawi uyembekezere kuti ngati Amalawi chinthu chija akuonadi kuti ndimene chikuyenera kupangidwira Amalawi
akuchita protect Malawi akupasa support imene ukufuna. So ine ndi mapanga zimene zija, one ife kuti umboni nali nawo, two ndinali ndi security ya mphamvu. Security yanga inali ya Malawi. Chifani mati kupita olo kumpoto, olo kuno kulilongwe, ku central kandi ku south, paliponso amene maenda Amalawi mandilimbikitsa musaope timireni. Musaope timireni. So zimene zija zimandipasa mphamvu, komanso zinachotsa mantha. Ndinalibe mantha, ndinalolera kuti ngati kuli kuluza moyo kuli bwino ndafere Malawi. Chachikulu ndicho kuti zinthu izi zisapitirire tikuonongeka kuti mawa Amalawi anaseguka maso pano tinachenjera. Kubwera ndithu kwa ma live TV ku parliament, ma radio, muonesesa kuti Amalawi amazisata kwambiri zimene zichitika ku parliament. Kufuna aziziwa kuti kodi aphungu athu amene tatumiza ku parliament akuti imiradi zimene ziso ndifake mukuona kuti even retention rate aphungu obwerera ku parliament akunkana chepera pano tukamba za 33%. Soenza kuti retention rate sili bwino. Aphungu ambiri akamabwera ku parliament akumayiwala zimene anabwerera. Akumayiwala kuti Amalawi ochuluka amene anavotera maso alino pa iwowo. Akabwera kuno muona kuti zochitika zake zimakhala nga za iwowo. Chifake muona lambiri so sakubwerera. Ineyo mantha ndinapachika. So long as chinthucho chili choti chipindulira Malawi ayisinimaopa chili chonse. Kuba mukuyankhula ndi aphungu pankhani ya makomiti makhala pa mpando mmenemo ndi mwayankhula ndendende zimene amankhula mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Mutharika kuti amene sakugwira bwino ntchito pabwerena komanso kugwira ntchito mwachilungamo fwa pali nkhani ya 5 billion chakachi chonse imene kumudzi ma constituency ake ndi amenewa madera ake ndi amenewa kuna mutatsindika pamene pa mutali mugwira nawo ntchito bwanji makomitiyo chimavuta nchani kuti asagwire bwino ntchito? Chimavuta kwambiri chachikulu chimakhala kulowetsa ndale. Tikalowetsa ndale pa makomiti muona kuti even ma inquiries sitimafika nawo kumapeto. Pali ma examples ndithu komanso ukangoti wasemphana pang'ono ndi ulamuliro wa ku parliament ndiye kuti nkhani zake zimakhala zimene ukati uime ulankhule watulutsidwa. Pakakhala zokuti mwina zakhala zokuchitikapo kuti ngati chair wa agriculture akuyenera kukhala nawo pamalo pamene pakuchitika za ulimi muona kuti malo ambiri sinimayitanidwa. Ineyo zimenezo sindipanga chifukwa ndilibe nthawi yolimbana ndi munthu. Chimene ndikufuna ineyo ndicho kuti tigwire ntchito ndi boma komanso mukaonesesa zimene akumalankhula president athu ndi zomweso ineyo ndikulingalira. Chachikulu titesewe Katangale. Katangale watibwezeresa mbuyo. Zaka 5 zapitazi Katangale anafika ponyasa. Ndithu kuli nkhani zazikulu zina muzimva tikupitaku. Kunali kuba kopanda mantha, kuba kopanda manyazi, komanso kuba kopanda chisoni. Kwa osamvera Malawi chisoni. Mkaona nkhani ya fertilizer amabera Malawi chinthu chimene akuti chapase chokudya. Alime akagwire ntchito mwathandizire ndi fertilizer uja kuti asasanduke anthu opempha asagone ndi njala. So kuabera anthu ngati amene aja ineyo nimamva chisoni kwambiri. Komanso nthawi zambiri nimalankhula mina amaona ngati kuti mina ndikuitengesa boma kwambiri koma ndi zimene boma lo limapanga. Sizoona kuti anthu kuno alibe chokudya akudya chiteze zinafika atu pamenepo kumadya chiteze uzu ndithu uzu uja mwazionapo. So ndimati ndikaona zimene zija ndikuona kuti a president mwati akupita kuti akupita ku Rome
akango jambulisa ndi apapa akachokomene kwapite ku Germany akango kwera njinga bwanje ndaba amene tikanagula chimanga kuthamanga nacho kumachinga ndi zimene ndimalimbana nazo sikuti there was any personal issue koma ndimafuna kuti zinthu ziyambe kaye tizituluka kunjaku koma tikuziwa kuti tikusiya kuli bwino mafuna takumbutse amene akutitsata kuti ndi program yapadera kuno ku MBC tikuyeza ndi Right Honorable Speaker of Parliament Right Honorable Samia Gafar Suleiman takhani pompo tibwa pali nkhani zambiri timvetso yowa kuti kodi mbuyo speaker amene amati mandi mankama mvetsera ndimona ngati kuti ndiphunzira kanthu kena takhani pompo. Tipitirize kucheza ndi Right Honorable Speaker of Parliament ndichinthu cha mtengo wapatali kucheza ndi speaker. Right Honorable munakamba za kuti malimba mtima chifukwa makhala muli ndi umboni amayambirira mamva kukoma kunjako kuti mutsata zinthu umboni mautenga kuti ukakhala kuti ndiwe omasuka ndi anthu komanso kulimba mtima kumene mukunenako umboni umabwera okha maofesi mmene machitika zoyipamo mulinso amalawi amene amafunira amalawi anzawo zabwino ndiwo achamamba yang'ana kaye kuti kodi kumene kwanga tilankhulire ndi ndani olimba mtima amene tingampase information imeneyi kuti atilankhulire ndi ndani ndifake maona kuti umboni wambiri umabwera kwa ine not only za ku agriculture zokha nimatha kuima amene muja kunena za ma passport kunena za ma department ena ifayo kuti umboni uja umakhala ubwera so umboni umachokera ndithu mkatikati momu mwa malawi ena ufuna zabwino komanso iweyo wekha uzitha kuzisata nthawi zina ku parliament kumatha kubwera zinthu za fast kuti taunikirana apa tufuna izi zichitike mwakuti ukazisatira zimene zabwino bwino ndi chidwi kuonesesa nimene timathaso kupeza muzina kuti samwi ndi mukaphatikiza sizo kubalansa tatuzeni muno bwino so zinazo zimapezeka kuti sizoona mukumbukira nkhani ya chimanga kunabwera nkhani kuti 10,000 metric tons yaonongeka nangotuluka kukwera ndekha ngalimoto kupita ku warehouse ukapeza kuti kulibe chimanga chaonongeka chokwana 10,000 tons nabwerera kuzalowaso parliament kuti napitatu zimene munenazo ndi zimene ndakaona zosiyana so zimangotengeraso chidwi chako komanso kulimba mtima kuti izi ndizifufuze ndekha ndisangomvera mapepala awa ndikaone ndekha so zimathandiza kwambiri chifukwa matu ukabwera ndi umboni uja mapeza kuti mwina anthu aja sopano kukhanga tiwayika poyera zinthu zingapo ndithu zinakonzeka chifukwa cha zimene timapanga zicha lero ndinu speaker tinene mawu apherezera kuti mulungu amapatsa olimbika siningazichemerere ndekha ifa ndikamakhala ndimaona ngatibe kuti sindikufikira I still need to do more ndimaona ngati mwina pena pakenso ndikumachepera mphamvu ndizonjezera mphamvu kuti zinthu mwina zitheke mwachangu so sindinganene kuti mwina kulimbikira kwanga kuti first nakhale pansi nkuziona kuziyeza kuti kodi ndine munthu otani kwenikweni ndimangopanga zinthu zija ndi mmene ndimazionera komano anthu oonawo ndikamaonanso ndi uthenga umene umabwera umaonesa kuti anthu ajamanditenga ngati ndinolimbikira anthu ajamanditenga ngati munthu wozisata anthu ajamanditenga ngati munthu osafuna zibwana munthu oyima ndi amalawi so chimene maona kwambiri choti mwina kupitiriza zimene mapanga zija uku ndikuonjezera gear komanso ndi
mpando ngati umene andipatsa Malawiyo ndiye kuti ndikhozaso kupangaso zambiri ifanire kuti ndikhaopanda malire so kulimbikirako ndiasira Malawi niyake kuti azindipanga jaji ine chimene nganene ndicho kuti ndigwira ntchito mozipereka ndi mmene ndimaziperekera nthawi zonse kuthekaso panopa ndiwonjezeraso moto kuti tikonze zinthu mwachangu tofunaniza pano zonse speaker muli nkhani zambiri nyumbamo anthu amadandaula mabiliyoni akudutsa sanaone bwino manambala anthu aphungu sakubwera tsiku lina mokwanira load turn up nkhani imene mwakonza zota nthawi zambiri imakhala ili just pressure unnecessary pressure ngati panopa kuli mabilu ena so timadabwa kuti kuti nanga nthawi yonse munali kuti pamakhala pachitika ukhuluku noti ukhuluku asachi boma nalo limafuna kuti liwonese kuti zinthu zawo zikuyenda ifenso sitikufuna kuoneka ngati kuti tikufuna ngati zinthu zazikuona zothandiza zibwera zitithandize sitimafuna kuti tikhale ngati tikuwabloka kapena tikuyuza malamulo kuti mpaka na zilephereke nchifukwa mona nthawi zambiri ku parliament timangovomera akachita wave nyumba muja koma ndimafuna ndilimbikitse kuti tisazipange entertain kwambiri chifukwa chimene chikumachitika bill amatha kupasani mamawa pofika masana bill yapangidwa approve I can challenge you Philip kuti siku lina muzapite nyumba muja muzandifusire ma MP or 5 okha kuti bill yachita pasi tatuzeni bill yutanthauza chani azalephera kuuzani ineyo zimenezo ndikuona ngati tilimbane nazo tizikonze ya chifukwaso china ndicho kuti ma MP akangoziwa kuti ndalumbira 5 years ndine MP kumakhala kutasa kulekerera ntchito mapeza ka nyumba muja mangobwera ma members ochepa attendance sili bwino komanso concentration ya ntchito makhala ochepa chimene tikuyenera kuziwa ndicho kuti ukasankhidwa kukhala MP umasaina contract ndi boma ndi chimozimozi kukayamba ntchito pa kampani ukuyenera kupanga deliver ngati supanga deliver bwana amatha kuitana kuti ayi contract tikuiunikaso bwinobwino chifukwa zimene timakufunirani si zimene mukupanga so ineyo ndilibe mphamvu yochosa MP koma ndili mphamvu yochita punish MP komanso yoonetsetsa kuti MP akugwira ntchito izozo ndiye ndizilimbikitsa kwambiri MP asayembekezere kuti akajomba kuntchito alandira izozo tiziunikira muno bwino tufuna performance iyayi pajatu ndakuzana kale kuti sinimaopa so ngati atandide chifukwa choti ndikuyimira Amalawi kuti asamaononge ndalama zawo padera izozo ndeulo tidane so kwambiri chifukwa aliyense ndi wamkulu palibe anakakamizidwa kuti kayimire uphungu timapita tokha kapanga kampeni timaziwa uno bwino kuti 1 ntchito ya phungu ndiyo tikakonzeza malamulo 2 ukuyenera ukagwire ntchito yothandiza kuonetsetsa timati oversight kuonetsetsa kuti boma likuyendesa bwanji zinthu kuti ma budget aja timachita pasi I can challenge you Philip 3/4 ma MP budget just timainvesta ndi kuinvesta komwe atipasa zimabuku zija chonchi chibando ndithu within 2 days tikuchita pasi budget olo kuzamfusa MP mozi mene mje kuti tatuzeni page yakuti nduna watenga ndalama izi ntchito yake ndi chani sazakuza so tikuyenera kuti 1 anthu aziwe chimene anabwerera ngati pali mavuto tiathandize kuti mwina mavuto achepe koma kuntchito azipezeka 2 makomitizi athu tisangosankha maudindo kumakomiti ku chifukwa chokuti ndi wachipani chakuti kapena kuti timusangalase anali ndi mpando wina wake kanali nduna kanali ndani mwina kuchipani kwawo ndi wamkulu tisankhe on merit
ku parliament kumabwera anthu osiyana mukaona nkati muja muli ma lawyers muli ma financial technocrats muli nditu ali ma field onse ma engineers so tionesese kuti ngati tikupanga za budget ku budget committee ku osogolera akhale ozisata oziwa anapangapo za budgeting anapangapo za chumazi kuti anzathu ajakabwera iye azitha kuzimvesa kuzisata chimozimozi ku legal affairs kukhale ndithu osogolera akhale lawyer ndithu oziwa malamulo bwino kuti ichi chabwerachi chikuyenda chonchi chikathera apa ngati kuli kukonza tikonze apa chimozimozi za media committee kukhale munthu kuti za media kuziziwa so that is what I want to encourage komanso makomitiwo asangokhala makomiti on paper makomiti ambiri amakhani ma program abwino koma ma resources ndamene amativuta pali lingaliro ndithu loti tikonze speakers fund kuti ngati madonors akufuna kwabwino kufuna kutithandiza azizera ku speakers fund imeneyo ntchito imeneyo ndalama imeneyo izigwiritsidwa ntchito kuma committees takati kuona mbuyo mu ine ndemwe ndinapasidwa mwayo wopanga ndili chairman wa agriculture kuti tapanga investigate nkhani yachimanga ndi fertilizer tinapanga kumapeto inayimisidwa yeti tinaononga ndalama zambiri za Malawi kupanga investigation koma ataona kuti investigation ikupita kuikathera mwina pa munthu wankulu mpaka na makomiti muja timapeza resistance so ineyo ndofuna kuti ngati kuyamba inquiry timalize program right on abo muli busy kwambiri office ya busy kuona anthu akudikirani so pajapa ma values ma principles amene magwitsa ntchito ngati munthu if you would love to share with us. One, respect. Ndikupatse ulemu inonso mulipatse ulemu nimadana ni munthu osandipatsa ulemu pa ma views anga ngati mukubwera ndi ma views anu ndikumveni ndiye ndizipangano counter nditakumvani nimafuna kuti tipasane ulemu tonse pa level yathu. Two, tiziziwa chimene tafikira pamalo ngati tikubwera uzagwira ntchito tigwire ntchito ma principles amenewo tisamayiwale. Three, loyalty is paramount. Enafe sitimachito chipanga kuti andikhulupirike lero it's just natural tikagwira chinthu timachigwiritsa kaya ndikugwa tikagwa nacho. That's total loyalty. Wonderful. Yeah, so even kundale loyalty is important. Loyalty is paramount. Fangati muli kagulu mukupanga zinthu mukwena kuti muzipanga chinthu chimozi. So those are the main things that I look at. Respect, loyalty, komanso kukhulupirika, izi za katangalezi. Nimadana nazo kwambiri. Chifukwa ukuzikundikiza weka pano ndukuzani pano pali anthu mdziko lathu lomwe lino Philip akusowa zochita nazo ndrama pada akali pano ndukuzani akusowa kuti kodi olatate abwererero azati ndiseche ndama zindikazibisa pati pamene ukatuluka kunjaku even ogwira ntchito awo amene akuweruka kunyumba kwawoko kupita kunyumba kangoma mazi kusowa chokudya yeti weyo ni mabilioni kuchita kumangira chipinda kusunga ndrama. So izozo nimaona ngati kuti it's not balancing. Kuli bwino kanga chepe kamene kalipoko tizigawana fanga tisitigawana zimativuta tizitengerapo mwayi Filipo maliza ndikupasa an example kumalawi kuno tili ndi anzathu ma Greeks ena badwira konkuno pali ma Greek ambiri amayankhula chichewa kuli ma Lebanese pano tikuona ma Chinese tingonena za ma Greeks I can challenge you sumuzapeza Greek osauka alipo ambiri amathandizana sumuzapeza mwenye osauka
simuzapeza Lebanese osauka amata kubwera kuchoka kwao kali osauka atavala patapata ataziona koma akabwera kuno ma communities awaja they work together amakhala pansi kuona kuti kodi tithandizane bwanji uyo zamuyendera tatengani kone pang'ono mpange ni boost uyu just muona kuti zamba kumuyendera akuthandiza azinzake. That is the mentality fa Malawi tizikhala nayo vuto Amalawi timakonda kukokerana pansi nchitudu umene umamva president mindset change nchitudu kukokerana pansi ute example ina ndio kuti tachokani pa crossroads roundabout muyende mukafike pa Njinji roundabout both ukunduku very prime simpeza po property ya Malawi. I can challenge you kuma ama saina madidza aje kwa pasantu aja ndindani ndife ya Malawi ndio tikuganiza tikuperewera chifukwa in the end tizapeza kuti dziko taligulitsa ife ana athu kuti apeze malo pano ndio tapite ku 25 apite ku chitipika ma outskirts town muno stingapeza pamene munthu obwera lero wakunja alibe ndi passport yomwe yakuno ndi moni yemwe muchichewa Samata koma andi ma prime plots in town mumina 30-40 ama apatsa ndani ma plot aja ndife yotoka. So tisinte zimene tiyambe ukondana Amalawi tokatoka tikamba kuthandizana tokatoka haze ntutu sizingavute kusintha. Mulini zambiri itu right honorable zoyankhula mudzitiro lati dzibwera yeah kuno ndikotseguka zikomukambe open door policy ndimene ndabwera nayo zikomukambe kubwera kuno musachite kuvutika kungoimba phone basi tikaona kanthawi kamene kali free kotukuza noti abwerani sizichita kutengeraso masiku kwa tizicheza tizithandizana mendo nene kuti limodzi tikhoza kupanga zinthu zambiri. Chiyambire ni nyumba ya malamulo takhala ndi ma speaker ambiri amene agwira ntchito yawo mwaukadaulo mutasankhidwa alipo anabwera mmutu mwanu kuti amene model wanga ine ndi Sami Sulemani enawo timawathokoza anachita mbali yawo ine ndifuna ndichite mbali yanga kuti mina anthuso azathe undipanga jaji ndikamaliza ine ngofuna kuti ndigwire ntchito yanga mokhulupirika mozipereka moika Malawi patsogolo moteteza dziko lathu kwinako ndi inuyo ndi Amalawi amene mutazanene kuti ayi tikuona ngati kuti mwagwira